Azul a Mikmik. Acu akka, tjemɛeḍ iɣerwas? Tura ur njemmeɛ iɣerwas, ur neldi ttberna. Nebɣa kan ad nessizdeg cṭaḥ amkan-agi. Anef kan, teqqers akk tmurt. Amek? Teqqers akk tmurt, tura tjemɛeḍ. Tura acu ak-d-iniɣ, tura tamurt d tamurt. Yumeɛna amkan-agi mačči, ak-qqaren, mačči d menwayat umkan-agi. C'est pas un endroit comme les autres, mais ouais. Anda-t umkan-agi, anda telliḍ akka? D ayen kan ak-d-iniɣ d acu i ǧǧan, arwaḥ, arwaḥ. Aql-ik ntabaɛ. Dqiqa kan, ah. Nibbi-d lgazuz, neɣ? La Bex akk Saint Augustin. Ur neẓri acu lmeɛna-s, acu lmeɛna n wergaz-agi Saint Augustin, yeɛni. Voilà. Ḍfer-iyi-d kan, ak-d-iniɣ anga nella, ya ḥbibi. Ḍfer-iyi-d, ak-d-iniɣ anda telliḍ exactement. Tura aẓ-d, aẓ-d. Oui, aql-i ttaẓeɣ ɣur-k. Tura sans commentaire, ma ur teɛqileḍ ara, aẓ-d ar daki. Neɛqel ara daki. Arwaḥ, arwaḥ. Tidukla tadelsant tamaziɣt n Ottawa, tajmilt i Dda Lmulud At Mɛemmer. Si Kanada i ceggɛen tagi. Tagi tidukla tajmilt i Mulud At Mɛemmri, tadelsant timegdal. Bon. Oui, ana aṭas useggas a gma-tneɣ. Tagi exactement, a ḥbibi-w, d tanṭelt n Mulud Mɛemmri. Voilà. Sans commentaire, yeɛni. Tagi culleḍ lbira, s kan Dda Lmulud. Tura, on demande une statue. Mačči la statue n demande, neɣ l'avion, neɣ je sais pas. Neɣ monument, non. La moindre des choses. Ḥadret ciṭṭaḥ. Ak ibarek Rebbi, a Mikmik. Ṣaḥa.